Meet you. Good afternoon. Let's commence the press conference of the film in the official section, The Boy and the Beast. We're going to do it with consecutive translation with our Japanese translator, who will consecutively translate Mr. Hosoda's words and the questions you want to ask. And so logically, we've got the director with us, Mamoru Hosoda. So please, first question on the front row. Hi. Please make the translations a bit, ask the questions slowly so that they can be translate them for you easily. Please, could you tell us that your film is the first in the whole history of the film, first animation film that competes for the gold shell? What do you think about this? And if you allow me a second question, in the character of the beast, I would like to know whether you have had any reference when drawing it, because in some occasions I saw quite clearly, but that's my impression, of someone like Toshiro Mifune. Thank you. まず最初の質問は、今回のサンセバスチャンの映画祭のオフィシャルセクションの初めてのアニメ映画ということなんですが、それについてどのようにお考えになりますか？じゃあ最初の質問から。非常に伝統あるサンセバスチャン国際映画祭にですね、非常にセレクションされてとても光栄です。非常に伝統的な映画祭だと思うんですけども、やはりアニメーションをコンペティションに選ぶっていう、同時に非常に革新的なセレクションをしていただいて、とても嬉しいです。やっぱり今やっぱり面白い映画っていうのをやっぱり見るのにやっぱりジャンルっていうふうなことをあんまり気にしないで、やっぱり映画の純粋な面白さだけで楽しんでほしいなと思いますし、とてもそれに選ばれたことは光栄です。First of all, I think San Sebastian Film Festival, it's a festival that has a long history, so therefore for me it's an honor to be able to participate or to be my film be chosen in the official section. It's an honor for me. Not only that does this film festival have a long history, but it's a festival that I think is very traditional. But at the same time, it's a festival which is very innovative because it has chosen an animation film to compete in the official section. And for me, once again, it's an honor. I think that as of now, we can't classify a film festival. I think it doesn't matter whether it's an animation film or a regular feature film. I don't think there's an enormous, great difference here. It's Bakemono 世界の非常になんていうか剣士なんですけども、僕ら日本映画の伝統の中で非常に重要な俳優がいます。おっしゃる通り、三船敏郎っていう人は日本映画の中で非常に書くことのできない重要な俳優だと思うんですけども、やっぱり彼の、醸し出すイマジネーションっていうふうな、役者として醸し出すイマジネーションっていうのを非常にこの映画の熊徹っていう人物に参照しています。例えば刀がありますけども、長い刀はですね、三船が七人の侍っていう映画の時に、菊千代という役で背負ってた、大太刀ですね。映画は白黒なんで、鞘の色は分かりませんけども、僕らはきっと朱色ではないかっていうふうに思って、そんなふうに書いてます。You might be right. In that film, he's like a samurai warrior. But as you know, in the world of Japanese film, Toshiro Mifune is a very relevant figure. And so therefore, when drawing Komatetsu,
I imagined Toshiro Mifune. I'm not too sure whether you realize the back that Komatetsu used to have, it's almost the same as his. Toshiro Mifune has in the Seven Samurais, when he played the role Kikutsuyo, when he played the role of Kikutsuyo. Hola, muy buenas. Hi. Congratulations for the film. I enjoyed it quite a lot. I would like to know what animation techniques have been used, apart from traditional animation techniques, and how long the production time took. もう本当に大変気に入りました。ちょっと映画の技術的なことを聞かせてください。今まで通りの場合と伝統的な技術を使ったのか、それとも何か新しいもの、あとまた、完成させるまでの期間を教えてください。はい、これはこのバケモノのこの、スタイルというのは非常に伝統的な手書きのアニメーションのスタイルであります。で、そういうふうに一見見えるんですけども、実は、すごくたくさんのあらゆる場面でCGによる、描写を導入しています。例えば、この映画でものすごくたくさん渋谷の交差点を渡る人たちとか、闘技場の観客たち、5万人の観客たちとか、ああいうものは手書きだと不可能ですので CG の力を借りてこう手で描いてるように描いてるっていうような、ことですね。非常にそういったことで人がとにかくたくさん出てくるので、非常にこの映画を作るのにも手間がかかりまして、大体制作期間3年かかっております。Initially, this film, we made it traditionally with hand drawings. But as you've seen, there are many people appear, for example, in the Shibuya crossing. A lot of people are crossing, and when they fight between Komatetsu and the others, there are a lot of spectators, so it's impossible to draw these types of characters by hand. So therefore, I used SG, for example. It took me 2 years to produce and make the film. Hi, good afternoon. First of all, congratulations for the film. I thought it was magnificent. I would like to ask you, why in your filmography and other films, from Summer Wars, Wolf Children, and in this film, you see there's an importance of the family and to find your place in the world. So these are issues or questions that interest you especially. 楽しかったです。監督の過去の3つの作品ですね。サマーウォーズ、前回のと今回の、すごく家族的な映画、何か人間が自分の居場所を探しているというような感じがするんですけども、それについてちょっとお話をお願いできますか。そうですね。例えばこれは前々作サマーウォーズも都会のね、一人っ子、前の作品「狼子供なめと雪」も何か狼として生きるか人間として生きるか、そして、今回の主人公キュータも、現実の世界とバケモンの世界の中でこのアイデンティティの問題っていうふうなものに、直面して、自分の中で揺れ動いてる迷ってる、そういった人物であります。でこういう、アイデンティティの問題で揺れ動くっていうのは世界中のどんな、若い人の間にも起こる、極めて普遍的な、問題だというふうに思います。でそのアイデンティティの問題をやっぱり解決してくれるのがやっぱり常にその家族ということであるんじゃないかと思います。それは本当の家族であれ、非常に疑似家族、今回の熊徹のような、人間でなくても疑似的に父親や師匠の役であるようなそういう人がアイデンティティの問題を解決に導いてくれるんじゃないかと思います。Yes, in Summer Wars, the story was about a child who was on his own, and the previous film, there were two children
They were half wolf. There were two children, half wolf and half human. They were looking for their identity. In this film, Kyuta lives in two worlds which are completely different. One world, which is the real world, and another is the ideal world. But this has in common, these stories have in common, that they're seeking to find their identity for where they belong. I think that this is something that all adolescents and teenagers in the world have to go through this type of stage, that they are finding their identity. In order to find their identity, the family helps quite a lot. Not only the real family, but in this film, the boy and the beast, Kyuta, has a real father, but he has an ideal father, or an unreal father, better said. Albeit it's not a real family, it can still help the children to find their identity. Simple yes or no question, but for... Just one moment, please. Okay. Yeah. Hello. This might be a simple yes or no question, but for soundtrack purposes, first I wanted to ask, as making sound for animated movies, or if you were present, or if you know the techniques they used, and if you based yourself on any anime or any of other animated movies, for especially the fight scenes and other things. Thank you. 音声についての質問ですよね。監督お分かりになりました。今だったらなんか音声の方で普通の割とアニメの基本的なものを使ったのか、それとも戦いの部分は何か他のアニメ映画からの何か。サウンドエフェクトに関しては、全部新しいものを撮ってます。フォーリーはね、フォーリーって言うんだけど、生音なんかも劇場映画なので一応予算が許す限り、予算が許す限りっていうか、全部だよね。新しい、音を撮って、使っています。その上で人間以上のこのバケモノたち同士の戦いを描くときに非常に低音を聞かせてわっと振動が伝わってくるような、形の、ミキシングを、やりました。非常にセリフがあり効果があり、非常に音楽も含めてそのバランスを取りながら、非常に迫力ある形に仕上げました。As regards sound, the technique, I practically used all new techniques, katafudi also, and a lot of money had to be used to use these new techniques. So therefore, when my budget allows me, I spent a lot of money in the sound side of the film. And when the beasts talk, I want the audience to feel the vibration of the voice of a beast. So therefore, I wanted to find a balance between the effect not only of the music and sound, but also words that human beings used as well. There was a second question there, wasn't there? You talked about the fight scenes. Okay. As regards to the real spaces or the real areas within the film, that is to say the locations on the animation, Shibuya, Meijin-jingu and Yoyogi, each store, each corner is exactly perfectly reconstructed with all the signs and everything, and I wanted to know the importance that the director gave to this. メイジングとか全部看板とかまでも全部同じだったと思うんですけども、そういうふうにした大切さ、重要性というのは何だったんでしょうか。はい、そうですね。この映画に
描いているこの重点街っていう世界はですね、全く架空のイマジネーションだけでできている、そういう街ではなくて、現実の渋谷、もう一個別の渋谷があったら、どんな街だろうってことを想像しながら、作りました。ですからこう、現実の渋谷に、109っていう筒型の建物があるんですけども、重点街にもそれと同じような形の給水塔があったりとか、闘技場の、がある場所っていうのは、現実の渋谷では代々木体育館っていうオリンピックスタジアムですね、あれね、だったりとかというように、こう一つ一つが全部現実の渋谷と対応したように、作りました。ですからそれを対応するためには現実の渋谷っていうのも非常に細かく実際の渋谷と同じように描くってことが重要でした。でちなみにその映画の中で2006年の渋谷と2015年の渋谷両方が出てくるんですけども、やっぱりこう時間が違うのでそれぞれ微妙にこの看板とか、街の風景が違うんですね。それを徹底的にこう2006年の渋谷がどうであったかを徹底的に調べて、再現しました。でそういうことをするのもやっぱりこう重点街との対比っていうのを明確にするためです。Jutengai is an unreal world, but it's not an imaginary city. It's like Shibuya, but in an unreal world. You know, in Shibuya itself, there is a building which is called 109. It's a round building. And in Jutengai, in the world in the beasts live, there was a round building which is a tall building as well. And in Shibuya, there is an Olympic stadium from the previous Olympics in Tokyo many years back. I don't remember the date. But the unreal world of the beasts where they fight, it's like a bull ring. So therefore, I've imagined what it would be like, a city, a Shibuya, but not unreal. So therefore, to draw Shibuya, the unreal Shibuya, I had to precisely draw the real Shibuya. I'm not too sure whether you realize, but in the film, Shibuya, which the Shibuya of 2006 and 2015, even though there's 9 years, there are some slight differences. If you look at the film, in 2006 to 2015, Shibuya has changed, it's slightly different. We have gone in detail to check to see what Shibuya was like in 2006 or looked like in 2006. Okay. Hi, I would like to know the idea of the screenplay or the script, whether you inspired or whether it came to you thanks to some story, or is it 100% imagination? それはもう本当に監督のオリジナルなものか、それとも何かインスピレーションを受けたものがあったんでしょうか。ですね、ストーリー、この映画を作るきっかけっていうのは非常に身近なところにあります。それは前作「狼子供の雨と雪」を作った時にはうちの夫婦には子供がいなかったんですね。で非常にどうしても子供が欲しいなと思ってたんですけど、なかなかできなかった。でもしもできなくても映画の中で子育てっていうふうなものを体験することによって、僕ら夫婦はそれで慰められようっていうふうに思って、作りました。で今のこのバケモノの子っていうのは実は、我が家に、男の子ができまして、その男の子が生まれて、その男の子の姿を見たときに、この子はこれからどうやって大きく成長していくんだろう、きっと親だけが子供を育てるんじゃなくて、すごくたくさんの人に出会って、たくさんの人を心の師匠や心の親にして育っていくんだろう、そういう幸せな出会いに恵まれるといいなっていうふうなことを願ってこの映画を作りました。The previous film, when I made this previous film, we didn't have any children. We wanted to have, but we weren't able to have children. I made this film to try to imagine and to make me feel better. Well,
sort of like trying to imagine that I have a child in the film, but after 3 years I did have a son, so therefore after seeing my son I started to imagine, well, how is my son going to grow up, and he's not only going to have one father, well, there's only one father, you only have one real father in life, but I'm sure my son is going to have many unreal fathers, but that are going to help him to grow up. So that's the reason that it was my son. The reason was a very personal and family sort of oriented idea behind me writing the script of the film. Congratulations for the film. It's extraordinary. A question as regards to what you were talking about, your son. There's a scene in which the stairs, they go to where the beast lives, and there's a painting of a couple holding holding each other's hand, and when he grows, they're holding their hands, but with a son. Is that the reference that you were talking about, your son? Yes, on the wall of the beast's den, or where he lives. 住店街、はい、あちらのお家にですね、その階段登っていくところの壁に、カップルが手をつないでいる絵がありますよね。色がotra escena tambiénし、あともう一つのシーンでやっぱり手をつないでるところあるんですけども、それはどうして？そうですね。あのシーンはね、つまりそのまあもともと時間経過を表してて、キュータが重点街に来た時には、まだ9歳の時にはまだこう、男の人と女の人カップルの絵しかない。で、キュータが17歳に成長した時にはその落書きに誰かが手を加えたっていう感じでこう、その、2人のカップルの下に子供が生まれたっていう子供の絵を描き加えたみたいな、そんな変化になってですね。でそれはもう時間経過ってことを表すことっていうのもあるし、それだけじゃなくてやっぱりもっと象徴的に壁の絵っていうのがこの物語が何を描いてる、物語であるかっていうのを、象徴的に指し示してるっていう、そんな描写であります。That scene, I made it in order to express how time has gone by, because in the first scene, when Kyuta was 9 years old, and the next scene, when Kyuta is 17 years old. When he was 9, you only saw the couple holding hands, but after 8 years, someone had drawn them holding hands. And so for the reason that these scenes are in is to express how time has gone by. Another thing, because it has a lot of significance, is a symbolic drawing in my film, yes. ¿Más preguntas, por favor? Any further questions? Sí, ahí atrás. Yes, there seems one at the back there. Hi, I would like to know why you've introduced Moby Dick into the film and whether that means something special to you. 映画に、はい、入れたんでしょうか。こうきっかけとしてはこの、なんだろう、主人公が、勉強すること、知識を得ることの喜びに目覚めるっていうシーンとしてどういう本と出会うといいかなって考えたときに、自分の経験の中でやっぱりこの学生時代に、自分の中では2つ背伸びして読んだ本がある。一つは、ダンテの新曲、そしてもう一つは、モビー・ディック白芸でしたね。で、そういう自分のきっかけ、自分の体験をもとに描いているんですけども、物語上の意味としては、この白芸っていうのはご承知の通り、なんて言うんでしょう、こう、クジラに恨みを持って、非常にこう狂気的にそのクジラを追いかけ回す船長の話なんですけども、あの小説を読んでいると必ずしもこう、憎しみのためにこう主人公のエイハブっていう人は行動しているわけじゃない。きっとこう自分自身の問題っていうのをこう解決するために、自分自身と何か戦っているところがあって、それが今回の非常にこう思春期の中でのこう、自分自身っていうふうなものをアイデンティティ的にこう探すテーマとどこか共通してるんじゃないか
というふうに考えて出しました。と考えるのは自分自身がそういう思春期っていうかな、青春期の時に白芸を読んだからよりそう思ったのかもしれませんね。I was looking for a book to make Kyuta study. And I thought of myself, what did I do when I was a student? So there are two books in my life that have helped me to study. One was a book by Dante, and another one of them was Moby Dick. And Moby Dick, you know, there's a crazy captain is pursuing a white whale. And I think that captain, he doesn't hate the whale, but the captain himself is looking and seeking for his identity. I think he has an internal problem that he wants to solve. And this book is a very good book to motivate Kyuta to study, and at the same time, it's a book that, just the same as him, is seeking his own identity. So it has common things in common with my film, and that's why I used it. Did you face any big challenges in the making of the film, or what was your biggest challenge, if you faced any? Just this film, is that what you're referring to? 今回の映画をするときに何か大きなチャレンジというものはありましたか？そうですね。これは一本一本いつもチャレンジです。有名な原作があるわけでもないし、何か映画っていうのはみんなに見せるまで、みんなが見てくれるかどうかっていうのは全くわからないですからね。それに非常に前回の狼子供もそうなんですけども、長い時間を描く、つまりその子供が9歳の時から17歳の時かまでの、要するに8年間の長い時間を描くっていうふうなことも前回に引き続き大きなチャレンジだと思います。それをちゃんと描ききれるのかっていうことで、やっぱりそういうところの中で、なんとかうまく構成して、この子どもの成長っていうテーマを、それと教えるもの、その人の成長っていう、その両方を、描くっていうことがうまくいく。やっぱりテーマをちゃんと映画の形として描くのがやっぱり一番最大のチャレンジだったんじゃないかなと思いますけど。For me, each film is a challenge in itself. Because until the audience sees a film, I'm not too sure what the audience is going to think or react. And not only in this film, my previous film narrates wolf children. They were 9 and 8-year-old children in that film. It's very difficult to draw and express the life of a child at that stage when they're 8 and 10 years old. And in that film, I wanted to express the growth of a child and the growth of an adult who is learning from the child. So therefore, for me, all of the films are a challenge in themselves. But I think it's very important to have a clear idea of what you want to express in the film with the storyline. Hi. I would like to, it's quite obvious that the film is well planned in every sense, and it's taken quite a few years to make it. Is there anything for the director personally, something that wasn't in the script? Was there something that evolved that you didn't expect and all of a sudden was put in the film outside how it was programmed according to the script? 計画していたことじゃないことをいきなり入れたこととかってありますか？そうですね。そういえば、作品を作っ
っていて、シナリオの段階ですけども、変わったことといえば、この映画の中に女の子が出てきますよね。楓っていう勉強を教える、師匠みたいな、同級生です、同じ年ですごい師匠みたいな人。あの人は最初男の子だったんですよね。すごくひ弱で眼鏡かけてて勉強したことがないようなすごくひ弱な男の子、で、それとキュータっていう、一種のなんていうか、その格闘家との対比みたいなことを考えてたんですけども、そういうふうにすると登場人物一人も女性が出てこないっていう話をすごくプロデューサーから問題視されまして、それで、その楓っていう役を女の子にしました。名前はちなみに変わってないんですよね。男の子の時は楓っていう名前で、女の子になっても楓っていう名前になってます。Bueno. Well, my original script, in the film there's a girl called Kaede. She's like Kyuta's teacher to help him study, but in the original script it was a boy teacher, but it was called also Kaede, but Kaede can be the name of a boy or a girl. So it was a boy initially who was very weak with glasses, who didn't study at all, as a contrast of what Kyuta is. Kyuta is very strong and so on and so forth. But what happened was at the end, if I make Kaede a boy, no women appear in the film. So therefore I thought that's a bit of a problem. So at the end, I turned Kaede into a girl instead of a boy, okay? Any further questions? Si no es así, If such is not the case, thank you very much.